Iko naidi khajani takote buksong hor tabai ekta baji tongo. Tini horo sengbo basa durupno sini pun tinta khugi telang thaka sabjani bokka saimaliya pura joton wana lajak haike jotono jotoni yango se khana khogoro hune khana mane tabuk khai sini yango se khana jak tabuk sini sakbai thangtalang jak sabon bagai khajani takote buksong norok jara kami amde tongnai rok norok kisa hojak tongdi tamoni hingkai jefur pano jesani pano kemai mana abage para kaisa hojak tongdi ko bongkai sigong ni yapai kisai ko naimana na horni bisingo telang bai tong boro ko yapai oba haike jotoni no koma khangkai jotono tongthuyango sabon bagno rok hojak tongbai di